Sua Santidade Papa Francisco hala'o enkontru ho bispu, padre, madre, diákonu, inklui ema moras sira balu ne'ebé hola parte iha sorumutu ne'e. Tersa-feira, loron 10 fulan Setembru tinan 2024, Papa Francisco hala'o sorumutu ho líder relijiaun katólika iha Timor-Leste, hanesan bispu, padre, madre no diákonu sira iha Igreja Katedrál Vila Verde, Dili. Iha sorumutu ne'e, Sua Santidade Papa espresa sentimentu kontente tanba nia bele mai hamutuk ho sira, liuliu ho povu Timor-Leste ne'ebé entuziazmu tebes hodi simu nia prezensa iha sira leet. Líder másimu Igreja Katólika ne'e agradese mós ba Dom Nolberto Amaral ba liafuan murak ne'ebé simu nia, no hanoin hetan katak Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé iha mundu nia rohan, no sai sentru ba Evanjellu no iha Kristu nia liafuan. Portantu, prezensa Amu Papa iha Timor-Leste lori haksolok ba sarani timoroan hotu, tan imi mak Jesus nia eskolante iha rai ne'e. Antes ne'e, iha parte dadeer, iha tuku walu liu minutu nolu resin lima oras Timor-Leste, Papa Francisco bá hala'o vizita uluk labarik ho defisiénsia sira iha komunidade Alma, hodi haree direta kondisaun labarik ho nesesidade espesiál sira-ne'e, no mós fó bensaun ba sira. Enkuantu iha parte loraik, Santu Padre prezide misa pontifikál iha Tasi Tolu, ne'ebé partisipa husi sarani rihun ba rihun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.